Action. Ramadan tiba, pura-pura puasa, mulut bau ruko surya. Kalau siang makan siang, kalau buka ikut buka. Tidak puasa, Indomie. Denny, kampung sepi amat ya. Baru juga puasa 2 hari. Udah kayak kuburan, sepi banget. Sudah ditutup. Jiung lagi sunah Rasul, Pak ya. Pas banget di Jono juga kemana tahu ini, pada nggak ada. Iya, lu, Jin. Iya nih, John. Lu dari mana aja, John? Biasa lah, gua mah habis tadarusan. Ini sepi banget, pada kemana, John? You maju. Sunah Rasul kali, John. Tujuh. Setiap malam gak main rumahnya. Ya maklum, John, kan masih muda, John. Gimana sih? Yang tua sama lu. Ah, lu karena suka bener, John. Ya lah, emang lu udah tua, masa mau gua mau bilang muda? Coy, bulan puasa baru 2 hari, malah gua udah keren banget puasa. Lu mah, John, baru juga 2 hari. Lihat Jiung, no. Malam gituan, siang puasanya juga rajin. Ya, paling Jiung juga buka jor terus nyambung lagi, Joy. Kalau soal itu mah, Joy, gue juga kuat. 3 sekaligus gue lalap, Joy. Apaan nih, John? Timun. Aduh, ngepet, aduh, John, John. Ngomongin puasa nyampe ke timun. Jiung begitu mulu setiap malam, ya. Ntar gue, Joy, pingsan di puster, Joy. Lihat-lihat tuh bocah lete-lete mau belagu. Iya, John. Iya, kalau gue lete juga emang. Ah, lu gaya nih. Iya, gua yang punya pitara. John, gua mah ngeri, John, kalau kampung sampai begini, John. Ngeri maling doang, John. Ngeri ngapa? Ih, lu mah nggak tahu aja lu. Joy. Nah, itu di situ tuh. Nih, Joy. Kagak ada yang berani maling mah masuk ke kampung kita. Oh, sok tahu lu. Ya, lu malingnya emang siapa sih, Joy, di sini, Joy? Emang siapa? Lah, lu malingnya emang gua nggak tahu. PA lu. Lah, emang ngapain lu? Emang Malam-malam begini lu keluar? Lah, kan nungguin temen, John. Nungguin siapa? Ya. Hah? John, John. Siapa tuh, John? Itu, Hah? itu tuh. Ada. Tuh, bawa apaan itu, John, tuh? Ada, John. Tuh. Maling tuh, John. Iya, mana? Lu maling ya? Iya, Bang. Bener maling, John. Maling apa sih, John? Ayo, John, kita kejar, John. Udah, Ayo, John. Iya, iya. Nah, kena lo. Nah, lo, John. John. Macam mana lo? Bangun lo. Macam mana lo? Hah? Joy, bawa ke pos, Joy. Ayo, ayo. Sialan. Ikat aja, John. Macem lu kampung gua lo. Sialan lo. Berani-beranian lo masuk kampung gua lo nyolong lo, hah? Bulan puasa lo bukan ngerjainnya baik-baik, lo malah nyolong lo. Buat apa lo bang nyolong lo? Bulan puasa begini lo. Buat di lauk sahur, Bang. Buset, lauk sahur aja lo pakai nyolong kipas angin lo. Lo ngomong sama gua. Emang lo mau beliin, John? Kagak, Joy. Gua aja juga belum beli lauk sahur ntar. Enak aja gua beliin nih maling nih. Gua diikat, Joy. Udah, John, ini maling gua yang ikat. Lu ke RT aja sono, lapor. Nah, ikut, Joy. Yang tuh, Joy, ikut, Joy. Ya, John. Diri lu. Nih, nomor jalan. Sini tangannya. Asal maling. Lu bikin susah orang aja lu. Lu tau sendiri lu. Gue yang disangkain maling di sini lu. Malah lu yang jadi maling. Perut gua mulus nih. Ini gara-gara ngejar lu nih. Perut gua mulus nih. Awas lu ya, jangan kemana-mana lu. Gua mau ngacing dulu. A few moments later. Bang, Bang, ngapain tuh? Tangan lu diikat ya, Bang? Iya, Bang. Jangan-jangan kerjaan si Jono nih. Udah, Bang, gua lepasin, Bang. Susah Banyak banget sih ini. Emang aneh ya? Nih, lu gue lepasin nih. Romannya lu lapar banget ya, lu belum buka ya? Udah, gue pulang ya. Ntar kalau ketemu si Jono, ntar gue omelin Jono. Wah, nggak salah lagi nih. Pasti kerjaan Jono nih. Dia kan paling rese, orang nggak boleh urusan orang salah, main iket-iket deh. Kesianan banget bocah. Aman. Gua tinggal kencing, kagak ada nih maling. Kalau tuh maling kamu sendiri, habis dah gua sama si Jono. Bisa-bisa gua didapat sama si Jono. Ah, saya kagak ada di rumahnya lagi, sialan banget ya. Jen, berhenti Jen. Apa Ren? Lu orang diiket-iket pos, lu mau jadi jagoan. Bulan puasa mah bulan baik, John. Lu jangan begitu sama orang. Kasihan John, orang udah kurus, kucel, lu masih gituin juga. Orang mah John, beramal, kasih duit tuh orang. Buset deh. Udah lo ngomel ya? Hah? Sial dangkal lo ngomelin gua lo. Lu mau tahu nggak tuh orang yang diiket di pos itu nyolong kipas angin adek lu. Yang kurang aja lu ngomel-ngomelin gua lo. Buset. Emang tuh maling, John? Bukan, tuh orang gila. Lu nggak tahu apa-apa lu main maki-maki gua aja lo. Tuh maling, tahu nggak lu? Udah yuk, kesana yuk. Joy, buset dah, si Jono kemarin sama gua, malingnya kagak ada. John, malingnya kagak ada, John. Udah, nih si Reddy yang ngelepasin malingnya. Si Reddy, John. Ya, kurang ajar banget nih bocah nih. Maaf, Joy, gua nggak tahu kalau dia maling. Udah, Joy, sekarang kita ikat Joy sini, Joy. Kurang ajar lo. Gantinya maling nih. Emang lu brengsek lu. Udah, udah, John. Udah, yuk. Tinggal pergi, John. Ayo, Joy. Masa gue ditinggal sini? Iseng nih, gue sendirian. Oi. Oi. Oi, bukain, oi. Tidak puasa, Indomie habis dua, minumannya Kuku Bima, sahur makan nasi kuning, siang muntah nasi goreng. Setelah subuh ngantuk tertidur, habis juhur capek tertidur.